E tae atu ana te manomano kaihaka, kaitautoko hoki, mā runga waka rererangi, mā runga waka moana, mā runga waka whenua hoki ki Te Ūpoko o Te Ika. Nō reira e tika ana kia tahuri tātou ki te taunga waka rererangi o Te Whanganui-ā-Tara, arā ki a Hānia Douglas. A Hānia, te āhua nei e muia ana te wāhi nā e te Māori e hoa. Āe ka tika Scotty, te āhua nei kua whakamoana mai te ao Māori katoa ki konei ki Pōneke, ā, i tūtaki atu mātou ki ētahi o ngā kapa i tēnei rā e whakatika ana ki te mahi tā rātou mahi. E kī pohapoha ana Te Upoko o Te Ika i ngā kapa haka i haere mai i te whenua. He nui ngā mahi ki runga i te rore i a tātou e haere mai nā pō, engari tō mātou nei rongo waimarie mātou, kāre tino. Tino roa te tatari, i reira mātou i tae tinana, ahakoa 10 karaka pea inā pō, i pai, i pai te tae mai. I te moana o Raukawa. Āhua, ooh, pērā haere te wai, ara kaha ana, engari tītaha haere toku tinana. I te rangi hoki. Moata i te ata nei, tā mātou rere, engari, hey. Tae ora mai koe te mea nui. Ko Kia Ngāwari te kapa motuhake o te Tauihu o Te Waka a Māui i tēnei o ngā whakataetae. Tēnei te kapa a Kia Ngāwari, te kapa o tōku kuia, arā he mīharo ki te, ki te tū. Kei konei mātou i Te Whanganui-a-Tara, me karawhiua. Ā, me te tū mataora i pōkai whenua mai i Te Papa-i-ōea ki te whakakanohi i te rohe o Rangitāne. Pai tō tātou nei haere tahi ki te, ki te urupā kia kita tō, tō, tō tātou nei tāngata, a Nate, ā, te pōuri tonu nei o, o tana matenga. Engari i tae tinana atu tātou kia tuku i te aroha. Heoi anō, i tūtaki hoki mātou ki a Te Iti Kahurangi i te taunga rererangi, kua mahue mai i tētahi o ā rātou kaihaka, he take rangatira tonu. My partner was meant to fly in tomorrow actually, so she got the nod from her the midwife, long as the flight was under 4 hours that she could fly, so we were sort of planning maybe to have baby down here too, but now I've got to shoot back to Kaitaia and um, try to get down before performance day. Doing the mad rush as we do, those silly uh, matatini madness. Heoi anō, ka haere tonu ngā mahi mō tēnei hunga e whakatika nei ki te kakari nui o te ao haka, e kīia nei ko Te Matatini. Taonga nui te kapa haka. He taonga nui ki te ao Māori, he taonga nui ki te ao whānui. Nō reira, ko taku tūmanako mō tēnei wiki, kia tino kitea ai tērā, kia pūmau ai tērā i roto i ngā whakaaro o te ao Māori, o te ao whānui, nā te mea e kīia iho ana tēnei whakataetae i tēnei tau, ko te Matatini ki te Ao. E ū tonu mai ana ētahi ki Te Whanganui-a-Tara hei āpōpō pōhiritia ai te motu ki te whakapuaretanga o Te Matatini ki te Ao. Hānia Douglas, Te Karere. Āe, ka tika, ā, kua rite a Pōneke mō te taenga mai o te motu. I muri nei i a au kei te waiata a te kapa o tēnei rohe ki te pōhiri ki ngā iwi whānui, e Scotty. Tēnā koe Hānia, mihi atu ana ki a koe, otira ki a koutou katoa i roto i te Whanganui-ā-Tara i tēnei wā, ka kite i a koutou āpōpō.